kita All Souls Day. Ngunyan an aldaw para po ipagpangadyi niyato ang gabos na kalagpagkan sa tuyang mga kababayan, kapwa-tao, mga loved ones na mahingalo na po. Ngunyan ang tamang pagkakataon. Takasuhapon, All Saints Day. So pagpasalamat man niya to sa mga santos asin santas. Nobyembre 2, Martes. Nagre-respetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay an pagiromdom sa paghampang ta kaining kaaldawon. Mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan, naglalaom, bako ngunyan brown out, naglalaom na so sa tuya man na handful of listeners. Day man po tabi naghali. Ano? So, tama sa naman. So, sa tuya man lang talagang nakukumbensir. Yung hindi naman kadami-dami na hindi na nababasa ang text. Ano? Yung tama lang. Sana po, yaon man tabi, mga taga-Legazpi, good morning man po. May tingog kan banwaan man, sundo kita alas 10:30. Albay District, marhay na aldaw, siring man sa Daraga Market, marhay na aga sa Indogabos, sa Gabos na para tienda dyan, buda nagbabakal. Sabi ano, sa Udan, Kandaraga, Public Market, mabuhay ka mo dyan. Good morning man tabi kay Alcalde Vic Perete Candaraga, marhay na aga diyan sa Daraga. Good morning tabi 596, marhay na aga. Yes po, hello. Taba. Kain po ini. Uy. Napildit guys cellphone. Hello. Hello po. Yes. Good morning, sir. Si Saitabi ini. Si August Idon. Ba't yung mga nagmati kami sa San Roque sa Procotso? Ay, mga taga San Roque, Purok Otso, mabuhay ka mo dyan, ha? Sa San Roque kan Legazpi, ha? Kumusta ka mo? Kumusta ka mo dyan? Eh man, maray man tabi siya. Ay, very good. Salamat sa pag-ispuwerso sa napag-upload, buda pagpa-check attendance sa Tingog kan Banoan. Mabuhay ka mo, ha, tabi? Kay Caplito Martinez tabi. Oh, good morning kay Kapitan Lito Martinez, kan San Roque. Hali sa familia. Sain po hali na pagbabati, tabi? Kay August tabi. Yan, kay August. O, sige, salamat din maray, August, ha? Mabuhay ka tabi, August, budaan familia, ha? Thank you so much. Yan, okay. Diyan sa Legazpi, sa Purok Otso, kan San Roque. Naku, talaga naman, oh. Mga taga San Roque, mabuhay ka mo dyan. Maray na aga man, tabi palan kay Madam Bet, kay Cha Bet na Acosta. Oy, Cha Bet, good morning, Madam Bet. Diyan sa Costa Enterprises. Ay, good morning. Madam Bet, tabi, so pinag-text mo sa sakuya na iraranita kay City Engineer Clemente Ibo. Ano po, tabi, iyo pa man so sitwasyon. Tabi, Madam Bet na Costa. Apudang ko daw si Madam Bet. Tanganing paadla mang makwanta, mga ano rin, maikontakta man, maikonektar ta kay Engineer Clemente Ibo, Sa ide ko inanako niya, tamang-tama, nasa linya si Madam Bet, mahagad kita nin informasyon. Madam Bet, good morning. Good morning. Opo. Good morning, Pio. Ay, mabuhay ka mo regards sa familia, lalo na dyan sa Costa Enterprises. Salamat. Sige. So, kamagtakan may digdino no iyo pa man pero ngayon na aga ako na pagkasunod para kagkag nagpala boda nang lapok inda. Uyogon mo Madali. Madam Bet. Si Pagaro. Madam Bet, anong eksaktong lugar tabi?
Kami noon ay Rose Street, tapos ang tubig na nagdadanglay ari duman sa Dahlia Street. Yan, Rose Street. Nagpunin ni noon ikan sa may mga construction sa inutan ni siguro na ano sa mga baybay, ikababan kami sa muya na tipon. Oho, anong Kaya- anong lugar tabi, madam? Anong Imperial Court Subdivision to kami nonoy. sa phase 2, phase 2, Rose Street. Yaon dyan sa Indoso bulos na kan gabos ta. Marios. Iyo, O di, kaso saro, nagtarapang na kami magpala sa gudma sa may tantuning ta. Mabatao na, gari na kami imbornal. nag-itom-itom na ang kuan, Maitom na, gari. Lumot ng itom. iyo. Kasi mo yan na aga, pala naman kami buda kagkag. Ay, sus, di. Sige ta, Yun, rin kami. mapatabang kita sa kuan, City Opo. Engineering. Uda dyan Natahuan sa, na kay paninda noon, kung anong pwede mitabang, matabang kami, ha? oho, di sa Imperial Subdivision, phase 2, Rose Street, gikan kan tubig sa Dahlia. Yes po, yes po. Sige tabi, Cha Bet. Sige, tabi. Salamat, Nonoy. Thank you so much. Opo, Yan. sige po. Sige. God bless. God bless. Yan si Madam Bet na Costa kan Costa Enterprises. Magad kita nin ayuda sa kuan City Engineering. Yung tropa makisuyo man tibad mapasyaran man po lamang tabi si Engineer Clemente Ibo ha kung si sayan available sa tropa makisuyo man ako sa indungon yan sa programa. Mai-inquire ta iyan primero kung negosin ng jurisdiction ta subdivision bagaan or kung papaanoan pa sistema ta auto na sa tubig haluyo na po yan. Ako, in fact, siguro mga 3 weeks na yan na na-text sa kuya ni Madam Bet na Costa, kan Costa Enterprises, na overcome sa nakan mga kuan in a series of events. Kaya ang ngunyan tabi, na aga, mahinguha kita, say daw pwede makaduman si Ans Gayod or so kung si say ana sa mobile, makisuyo kita kay Engineer Ibo, taday man ako ng contact tabi, sa tuyang City Engineer, dyan sa engineering, Maray na aga dyan kay Sir Nong sa Nong's Meat Shop, tabi ha. Good morning tabi isa imo Sir Nong. Ako po si Pio Fernandez sa pangarang kan tropa, Turo diretso na po kita. Alas 9:15, si Renz inutunta dyan sa Daraga. Renz, marhay na aldaw. Go ahead. Salamat sa Sir Pio, maray na agad, maray na agad sa mga parantabay sa matutun niya ito mga parenta may pinigiling ng anggulo o motibo ang Daraga PFC sa pamabadil ka sa sarong lalaki digdi sa barangay Simantong Daraga Ubay sa mga nakaating aldaw. Sa interbistahan din sa Jibius kay Puro Silatan ng Armando Rabate ang tagapagtaram sa Daraga PFC sa sinabi na sa gabos na anggulo na sinabi nagigiling. Ang pinakaharami iyoining kang kaso ka na ninamambitan ng biktima manakagi pang mga taong bulan na iguay ng kaso ng panghabas. Segun sa saya na iniasa yung pinagiling na anggulo dahil sa 2 beses na nga nakasuhan ngayon panghabas ang manambitan ng biktima asin ni asenda nga makutog na pinagiling na anggulo kunata pinadilgadaan nambitan ng biktima kung makatatandaan pinadilgadaan si Sherwin Marantal Ibar Nuevo 21 anyos Philippine Park na nasa parking boy di sa may quick mark sa Daraga. Ang pauli dyan sa barangay Dako Daraga Albay, binadil dyan sa Porok 3B, dyan sa Kimtong Daraga Albay kung magkaaging Baldaw. Yan ang background kan biktima, parking attendant sa sarong lugar dyan sa sentro kan Daraga, over? Roger, sabi sa iyo ng sa iyang presenting trabaho. Buda, ang saro sa anggulo na kukonsiderar kan mga investigadores is yung kaso niya nin panghabas kay ito. Roger, sabi sa iyo. Kadakulang kaso nin panghabas kung magresulta sa araw ka na pambabadilgadan. Anong background ka na kaso, over? Roger, kapag imitan natin sa bagutan sa Pagkarpiyon sa Narabale, ang Daraga na posibleng mga dati kayo ng mga pag-iba. So, yung pinagdailing anggulo ay yung posibleng mga nating at kutsaba kayo yung biktima ang posible dahil sa gamit sa ni Sir Pio na ining kaso kayo ng biktima ito na iranay na sa korte at yung may karong record na may nag-atras na kasuhan ining biktima at hindi nga nitarapang pinagkataramkan na mga kapulisan na ang anggulong kaliwaan para kunsihan, yan pinagkataramkan din ang posible patar sa mga anggulo. Kaya
bukod na manungod sa pangasmas na motibo ang pamabadil sa ng bitanan. Ay mas kuan nagbaglararom an istorya na kung arog na kaan an kumbaga man agad ma-substantiate iyan kan daraga PNP na sinda-sinda nagbabaradilan na ibang klaseng sindikato yan dyan sa daraga. Over. Roger sabi Serbio. O ta ano ito so nadadangog ko sa report medyo may kiti lang kaya ansaro sa pinaghiling na anggulo pwedeng pag-iriba man sana an may kagibuhan ka ini. Over. Roger sabi Serbio. Mga dibadila Roger sabi Serbio. tapos ano parang nagka-onsehan anong nangyari? Iyan sabi ang sabi sa pagkaram sa ni Sir Naravale o siya. Pwedeng termino nga ni Peggy sabi na sindasin naman sana. So nagmaralutan. Nako. Simple sa pagbarangapangat ka na nagkaturuan, hindi na nagkatuyunan. Nako. Dahil lang iningan niya sarong mga rason, siguro bigay sa Naravale, bigong nagpahingalo ining grupo kini. Nagpahingalo sa grupo ta siguro igwaning squabble, internal squabble sa indang organisasyon. Roger. Nagpahingalo, then after which, uyan, pang, itinumba sa sarong pag-iriba ninda. Roger sabi Serbio. Arog na kan ang sindikato sa daraga, bako ini, igwaning pangaran na pinagkukot ang polis kung anong sindikato yan. Ora pa tayo isang kita ng Serbio, dahil lang sa nakapokus pa sa pag-investigar. Talaga ang motibo kay ining pamabadil ka sa biktima, pero ining kay Sir Naravale, ay ito sa pinakaharang motibo na pinagpinig. Iyo, iyan nasaro sa pinakaharaning motibo. Ta, siyempre bagas, sistema kan investigasyon, theory of elimination muna, pigahali. So mga hararay uman ang posibilidad, natatada so mga may proximity sa posibleng pangyayari. Roger sabi Serbio. Pero kung iyan ang nagbubuto, bako yan na basta-basta, sindikato yan sa daraga, anong panghabas, sinda di ba nila, Mario Joseph? So mas lalo pa kung iyo man ang gadaan, tinira nila sa dating pag-iriba, lalo pa kung ang mga biktima kaini so sa indang operaran. Ano, tabi, sige. Roger sabi Serbio. Ang isang pagkitan sa siya, maraming pangkaray. Ang investigasyon sa nakarang PNP, managod niya sa pangkakulikitan sa nabitan ng santo, nabitan sa parang ikimatong berkata. Yang berkata sa dalawa, Francuna Digital. Salamat rin sa dagdag na istorya. Ang daming kiti so signal pero this is quite interesting enough. Iling mo, dati sa mga sineta sa nahihiling iyan, sa mga pelikula na susindikato, nagagarada ng kanya-kanya, nagka-oronsehan. Ngunyan, saro sa pinagkukonsiderar kan daraga Philippine National Police. So, sa investigasyon, kaining pambadilgadan baga kanakalis na mga banggi, posibleng saro sa pigkukonsiderar, although bako pa ini conclusive, they are taking into account na tibaad so grupo man sana nagka-oronsehan, itinumba so sa indang pag-iriba. Dahil man ikaw lang kang kalagkan biktima. Pero yan po, we are just being as objective as it is, basado sa pahayag po kan mga sources kan DCGB. Oh, now, taking for the sake of argument, if that premise would be true, bako na basta-basta ang sindikatong iyan dyan. Primero, may badil. Ano, tatanems? Ikadua, sinda-sinda, nagtitirigbakan. Pag nag-uronsihan, mas lalong dahi kayo ni irerespetar sa indang mga bibiktimahon. Mario Joseph naman, no? Sa pangarangkan tropa, tingog kan banwaan na po ini. Siyempre kapartner ko ngunyan si Tata Nems Flora, yaon man si Junapolis. Sa newsroom, news manager Mardela, si Angel, si Arven, tarabang-tabang sa production na sin sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Pio Fernandez, 2025. Dagdag pang istorya sa luwas. Wala na, naputol na si Padingal. Sige po. Ang sa kuyang number tabi is 0961-759-0888 sa smart. That's 0961-759-0888 sa smart and 0926-0156-020 sa globe. May ipinagturol si Angel na papel
may lost and found kaya tabi na mga gamit. Primero, sa diri ini ni Nora Madrazo. Ang address is BU High School Compound, Legazpi City. Yan, mga IDs ini, buda ATM cards. Pagkatapos, saro pa Mary Jane Riel, kan Barangay 41, Legazpi City. Mga IDs ini. Ang nakapuro tabi si Freddy Gomez, ang guard kan Animal Laboratory. Nag-turnover digdi si Rodel na Lustina kan Kabangan Kamalig tabi yan. Kung midbid nindo ini si Nora Madrazo, BU High School Compound, Legazpi City, an sa imo pong mga IDs, ATM cards, yaon sa pangangataman po ni Angel na Mustasa, digdi sa DCGB. I-claim lang po nindo. Pagkatapos iniman na si Mary Jane Riel kan Barangay 41, Legazpi City. So sa mga IDs mo tabi, yaon man digdi sa DCGB, hanapon lang si Angel na Mustaza. Ang nakapurot kay ni si Freddy Gomez, guard kan Animal Laboratory. Nag-turnover sa Legazpi man si okay digdi sa DCGB, si Rodel na Lustina kan Kabangan Kamalig. Salamat sa indo tabi na mga nag-turnover kaya. Ano po, buda so nakapurot ha? So kasuhapon, Angel, na-claim na daipa, inapudan tabaga, ID yan eh, andyan pa bagay ID oh. Inasabi ko sa iyo, yan na, management trainee ini, ID na purot niya to man dyan sa Peñaranda Park, kaso hapon na maagahon, ano, management training, ang ngaran, Maylin Artiaga, yan, inapudan ko na ining so, yaon digding reference number as in person, sabi ma-claim na sa nadigdi sa DCGB, dahil man pigi-claim ka, claim na lang tabi ni digdi ano sa DCGB ha. Good morning dyan sa kay Sir Popoy Balmes sa JRB. Dyan sa JRB Battery Shop. Ecstasy. Dyan sa Lapu-Lapu. Kay Pading Jun Petero, maray na aga man. Sa inutan man, maray na aga sa tuyang barkada, listener, and sa tuya man advertiser, ano? Si Sir Eric Narubio, kan Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Good morning, tabi sa mo, Sir Eric, ha? Yan sa Aces, mga computers, laptops, printers, and computer paraphernalias. Good morning dyan sa tabi sa Aces. Sa Sentro kan Legazpi, sa may Development Bank of the Philippines. Sige na, igo lamang ning nagkonso sa grupo ta ano sa news team tabi, bad lamang makapasyar kita kay Engineer Clemente Ibo, an City Engineer kan Legazpi ha. Ta ipapaabot ta ito na concern man diyan sa Imperial Court Subdivision Phase 2 Rose Street na nabubutong ng tubig diyan na nagbubulos diyan sa indang lugar. Haloy na yan tabi. It's very unsanitary na and bako na po na maray nakamugtakan so mga residentes na nag-uunay na maresolberan ang problema tabi ha. Tabang lamang taday akong number kaya tabi Engineer Clemente Ibo po kan City Engineering Legazpi ha. Makitabang na lang po diyan sa kuan. Sige daw ta igwa ka diyan tabi Angel, apudan ta si nakahuro mo na. Daw tabi ta kanan ta pangkungo na ilista ta. Sige. Oras Pilipinas. It's 9:26. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Great Taste White. Namnamin. Ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte.
Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, kay Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Norivi Convocar, taga-Barangay Puod, Ginubatan, Albay. 4th year sa kursong BS Agribusiness, CanBU College of Agriculture and Forestry. Dakulaan sa kuyang pasasalamat kay Congressman Alfredo P. Dogarbin Jr. asin Congressman Saldi Esco kan ako Bicol Party List. Huligan pagtataon ng educational assistance para sa mga araw kong estudyante na nagpapadagos na makapagtapos, marealisar ang sakuyang pangaturugan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberana po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi as per instruction, si nag-consiluence, nag-signify, yaon na siya daa sa city engineering, naghalat-halat, tibaan lamang mataawaning oportunidad kan sa tuyang city engineer, si Engineer Clemente Ibo. May paabot niya to yung nakahagadan dyan na paaktibaran sa Rose Street kan Imperial Court Subdivision Phase 2. Yang pigpapahalat-halat da. Well, anyway, paki-kontabi Angel na sana, bahala na kan diskarte dyan. Kung arin nang mainot ha, maakomodar, kung dai maakomodar, apodan niya to si Engineer Ibo. Kaya lang, yaon na on cue na duman si Luens, inda ko nakaisi na si Engineer Clemente Ibo na may naghalat sa iya na kung mapupwede magpa-interview. Now,
Igwa kita ni pinagsusubaybayan tabi June. Sabi ta nga, narumduman pa nakalis bagang mga aldaw. Sabi ta nare-raise ang curiosity sa laban sa pagka-gobernador. Yun. With the filing of certificate of candidacy ni Alcalde Noel Rosal sa nasabing kargo sa pagka-gobernador kalaban si incumbent Al Francis Pizarra. No. Ngunyan, worth interesting is an final survey bagatabi yun. Pag abot ka, ano ang eleksyon ngunyan? Mayo 9 o 11? Basta so, Sunday yan, the first Sunday of May. Iyon ang pinaka-final na survey wherein the people will speak with finality through casting their votes. And digdi po sa Legazpi, it's quite interesting na pag-adalan asin masidanta yun kung ma-penetrate ni Gobernador Pizarra ang Legazpi, taking in consideration ang factor man kung solido ang suporta man kan mga taga-Legazpi kay Alcalde Noel Rosal. Yan ha. Klararon tatabi, ang pinaghururunan ta, bako sa pagka-alkalde, kundi sa pagka-gobernador. It's quite interesting tabi. If Legazpeños will accede or will support through and through ang kamautan ni Mayor Rosal na makagobernador insofar as Legazpi City is concerned. Remember, pig sasabi ta kasubago, mamasidan taman kung mapepenetrate man ni Governor Pizarra ang formidable support kan mga taga-Legazpi na sa iya man bumoto pag-abot kan panahon. Di ba, Tata Nems? Magayon na pag-istudyaran po yan. Siyempre, aram ta si Gobernador Pizarra ang makinarya sa bilog na probinsya ng Albaya. Undiyan, it is a given fact. Tabi. May mga kaputsyang alkaldes sa man iba-ibang munisipyos down to the level kan mga barangay. Tabi. We zero in lang sa Legazpi. Ano? We zero in. This is quite interesting, tabi. Siyempre, igo baganin, natural baga na tendency iyan pag abot kan eleksyon. So kalugar, pig mamakulgan. Ano? Pig tatabangan, so kalugar. In which case, ngaya sa Legazpi, it is a given fact and it is applicable maski sa inman na lugar. Tabi, ang suportakan mga botantes, suduman sa kalugar ninda. Although it does not necessarily mean na kaimanin makukua, subako tagalugar ninda. Igwaman iyan. Iyan po ang sa tuyang mamasidan. Kung papaanohon, susustiniran kan mga taga-Legazpi, ang suporta insofar as governorship is concerned, may relasyon po kay Mayor Noel Rosal. And kung papaanohon man, ni Gobernador Al Francis Pizarra, ang sistema nakisira, maswing man lamang ang buot kan mga taga-Legazpi, pasisiring man sa iya. Lugar-lugar yan Bako? Lugar-lugar po tabi yan. Pag abot sa tercer distrito, dahil namanin masyadong problema man yan, lugar man baga ito man ni Gobernador Pizarra man. Diyan man baga siya nagikan, although digdi naman ang sayang istada sa syudad ng Legazpi. Pag abot naman duman sa premier distrito,
yaon man so lagman factor nakaiba man ni Gobernador Bichara as Vice Governor. Yan. So much so na interesting man kung paano man ipipenetrate ni Mayor Rosal ang mga lugar na bako man konsideradong kasaiya. Say for instance sa Tabaco, which is a lagman political clout. Tabaco, buda iba pang mga lugar sa Premier Distrito kan Albay. Ano? Yan. Sa Tercer Distrito, papaano man ipipenetrate man iyan ni Mayor Noel Rosal. It being a fact na duman sa Ligaw, sa Ligaw tabi, kasabay ngo niya ni dating congressman and dating gobernador Nando Gonzales na nagdadalagan ngo niyan sa pagkaalkalde, kasabay ngo niyan sa grupo ni Kong Nando, dating gobernador and dating congressman, tuaki ni Gobernador Bichara, kung tama ito, si Albert na Bichara. Yan, tabi, ha? So, iyo po yan. Pero balikan tan Ligaspi, ha? Inda, daita masabutan pa, pero tigdi paano sa Ligaspi, ako unta sa dae, igwaning ed si Mayor Rosal insofar as itong kumbaga, connectivity, affection is concerned sa taga Ligaspi. Ako, yan. Iyo ang puan sa tuyang nahihiling dyan. And it will be a known fact na, siyempre, igwa maning alkansiya manin mga butante mandigdi si Noel na Rosal, si Mayor Noel sa Ligaspi. So, yan, sabi ta na nga ni, pag abot kan panahon, the final survey will be the election comes May 2022. Yan, tabi ha. So, yun po yan, digdi sa Siyudad kan Ligaspi. Sa, kaya mo, gulpi baga naga para suro-suror bay, dyan sa Facebook o kung ano. Yan. Itang mga butante tabi ang makakapangkaan. Na parehong si Mayor Noel Rosal ang ipighahatag niya kumbagang pangkamon man to performance man niya bilang lokal na hepe ekutibo kan siyudad ni Ligaspi. And sa ibong na Manalado, to performance man ni Gobernador Al Francis Bichara. Yan, tabi. Quite interesting po ha ang Ligaspi. Kung gurano, formidable if ever halimbawa magdoon man si Gobernador Bichara sa mga kapitanes kan Ligaspi. The final say would be sa mga butante. Kung gurano ka formidable ang magiging suporta ninda either way kay Mayor o kay Gobernador Bichara. Yan. Ta nag-raise ng curiosity pa ano yun eh. Nagmamasid, nagdadangog na publiko, naghihiling ang publiko kadalagan po kan istorya politika digdi sa probinsya ng Albay with the filing of certificate of candidacy ni Mayor Rosal. O sabi man ni Compadre Noel, padi, tagaligaw man bagaan mga Rosal tabi, padi, o iyo baga, igwa maning roots ang mga Rosal sa Ligao City, duma sa 3rd District, tabi. Yan, okay, ito pa. Yan. Ini po na mga igwanin na mga nagte-text sa satuya, pasensya na po kamuta, day po ako nagpapatol duman sa mga below the belt po na mga text bagatabi, although we respect an sa indong gustong ipahayag, pero let us now be a critical voter and an analytical citizenry. Bako itong akomodar kasanan, akomodar kan mga text, mga kung ano-ano, nagdadarlag, iyo tama, piga akomodar mon arogan, they have the right to speak or what. Pero your right ends
where the right of others also begins. Dumangka sa tao, uning impormasyon na magigiyataan tao, imbis na dagdag kita sa salmog kan hororon. Ano tabi? Igon ng text, dahil man ngayong naginibuhan ng kung ano-ano. That is your accusation. Well, isubstantiate mo po yan. Ano tabi? Bako sana itong subasta ka sana makapugawak or basta ka sana makataram, isubstantiate mo po yan. Tabi, yun ang pinagasabi na, let us be analytical kan sa tuyang mga ipigapaluwas. Tanganing dai kita mabuyo, dai kita makapagdesisyon based on wrong assumption. Tabi ano? Ano tabi, Angel, naghisignify na si Lewens duman sa city engineering. Tayaon na paano siya duman. Inda kung pwede tang maapudan direkta man tabi, si Engineer Clemente Ibo ta nagahalat man duman si Lewens sa opisina. Sige. Taod-taod an iba pa pakalihis kan mga pagiromdom. News break, station break, as in mga hanap buhay. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray asin healthy lifestyle sa Oral Dao. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo nin stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S